Dahlia, lu kan, Iya. lu tuh anaknya gendang ya bisa samakan gitu gimana? Oh, Kali seneng. ini pengen tahu tidak sih tentang gosip Ayu Ting Ting bersama Raffi Ahmad? Kalau Mas Tukul sama Dahlia aja. Iya. Emang mau sama Dahlia? Belum. Mas Raffi Ahmad, tolong dong di sebelah Dahlia. Semua orang-orang membicarakan tentang Ayu Ting Ting bersama Raffi Ahmad. Pada kepo? Pada pengen tahu? Marilah kita kupas. Gosip tersebut Bisa aja nih perempuannya. tidak. Apakah benar kalian berdua ada hubungan yang lebih dari rekan kerja? Iyalah, iya kan? Iya. Ya, lebih dari rekan kerja dia ini. Iyalah. Lebih dari rekan kerja, kan kita Lebih dari sering rekan ketemu, kerja. bekerja Sering bersama bertemu. bareng, usaha Kerji. bareng. Oh iya, sampai saya Iya. bilang kerji bukan kerja ini. Dari saking kagetnya Dahlia melihat Ayu Dahlia, Ting Ting. perasaan kita kagak ada yang kaget, lu doang yang kaget deh. Pertanyaan selanjutnya buat Raffi Ahmad juga Ayu Ting Ting. Seperti apakah cowok tempat? Yang tepat. Oh iya, yang tepat untuk Ayu menurut Raffi Ahmad. Kalau cowok yang tepat buat Ayu itu yang pastinya bisa dewasa dan bisa menerima apa adanya keberadaan seorang Ayu Ting Ting sekarang. Tahu dan bisa banget sih. membimbing Ayu Ting Ting. Gitu. Ya udah Dahlia, makasih banyak ya. Mas, Ya. Mas jangan cemburu. Oke, Aku sama Raffi Ahmad kan ya gini aja. Mas jangan bete, Ya, jangan kepancing ke haters. Iya, ya, enggak. Ya wes, makasih. Tapi kayaknya dia bete beneran deh. Dia itu bete, bukannya apa-apa. Terus? Dia itu kayaknya pengen banget diperhatiin sama kamu. Udahlah, kamu jangan perhatiin aku Betul, terus. betul Mas Raffi. Betul. Oh, jadi kamu pengen aku Iya, perhatiin. Ya udah, sekarang aku perhatiin ya. Iya. Satu, Iya. jangan kemana-mana, tetap di Ting Ting Kong. Marilah kita kupas. Gosip tersebut Bisa aja nih perempuannya. tidak. Apakah benar kalian berdua ada hubungan yang lebih dari rekan kerja? Iyalah, iya kan? Iya. Ya, lebih dari rekan kerja dia ini. Iyalah. Lebih dari rekan kerja, kan kita Lebih dari sering rekan ketemu, kerja. Sering bekerja bersama bertemu. bareng, usaha Kerji. bareng. Oh iya. Dahlia, lu kan, Iya. lu tuh anaknya gendang ya bisa samakan gitu gimana? Oh, Kali seneng. ini pengen tahu tidak sih tentang gosip Ayu Ting Ting bersama Raffi Ahmad? Kalau Mas Tukul sama Dahlia aja. Iya. Emang mau sama Dahlia? Belum. Mas Raffi Ahmad, tolong dong di sebelah Dahlia. Semua orang-orang membicarakan tentang Ayu Ting Ting bersama Raffi Ahmad. Pada kepo? Pada pengen tahu? Ya, keberadaan seorang Ayu Ting Ting sekarang. Tahu dan bisa banget sih. membimbing Ayu Ting Ting. Gitu. Ya udah Dahlia, makasih banyak ya.
Iya, sampai saya Iya. bilang kerji bukan kerja ini. Dari saking kagetnya Dahlia melihat Ayu Dahlia, Ting Ting. perasaan kita kagak ada yang kaget, lu doang yang kaget deh. Pertanyaan selanjutnya buat Raffi Ahmad juga Ayu Ting Ting. Seperti apakah cowok tempat? Yang tepat. Oh iya, yang tepat untuk Ayu menurut Raffi Ahmad. Kalau cowok yang tepat buat Ayu itu yang pastinya bisa dewasa dan bisa menerima apa adanya.